Filiwn gwyn yn cefnogi, ac hefyd yr un cefnogaeth i'r trydydd, sef Dawnswyr y Dyffryn, aelwyd Llanrwst, yn mynd amdani. Na chi, Dawnswyr y Dyffryn aelwyd Llanrwst yn cloi cystadleuaeth y Dawnswyrin blwyddyn 4 ac iau. 3 arbennig o dda fyna ac 1 ar 15 wedi cystadlu yn y gystadleuaeth yna. Mae'n wych gweld yn dwi cymaint o bobl yn ymroi i'r gwahanol gystadlaethau. Gwych dros ben. Da ni'n di gymryd egwyl fer ond mi fydd y cystadlu yn parhau. Pan ddwch chi'n ôl ato ni, ymhen chydig funud.